Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek Aqmescitteki saylav noqtalarınıñ birine keldi. Anda bizim mühbirimiz Fatime Seydametova çalışa, o biznen canlı bağda buluna. Fatime, bu saatke saylav noqtasında vaziyet nasıl? Selâm aleyküm, studiya. Biz şimdi 350 sanlı saylav noqtasında bulunamız. Mında nezaretçiler, komissiya azaları episi havfsızlıq çarelerine riayet etip, adamlarnı qabul eteler. İnsanlar özleri de maskalarnı kiyip keleler. Kirişinde olarnıñ sıcağını ölçeyler ve bir kerelik qalemlerni bereler. Endi öz reyini Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek de berdi. Şimdi o bizim yanımızda tura. Selâm aleyküm. Ruslan İsmailoviç, kakova все-таки стратегическая цель внесения поправок в действующую Конституцию? Ну, наш народ прошел через многие потрясения и заслужил достойной жизни. Считаю, что поправки в Конституцию э, принесут благо всей российской нации, э, всей российской цивилизации. Впервые в основном законе будут отражены нормы, которые касаются и этнокультурного, языкового многообразия, вопросы сохранения традиционных ценностей, воспитания, защиты семьи. Это все то, что позволит нам э, сформировать личность, которая будет подвержена э, всем э, вот, влияниям извне, и тем не менее будет сохранить свою духовность, которая крепко связана с нашими традициями, обычаями и с нашими корнями. Спасибо. Biz ise çalışmağa devam etemiz. 25 daqqadan soñ episi, bugünki künde episi saylav noqtaları qapatılacaq ve umumen olarnıñ sayısı bütün Qırımda biñden ziyade. Olar episi iyülniñ birinece saat saba saat sekizden aqşam saat sekizinece çalışacaqlar ve er biriñiz rey bere bile, bunıñ içün tek pasportıñız olmalı. Studiya.